Байке, эмне себептен менин кызматты көрдүңүз? То есть күбөлүк сурап атасыз менден? Ey, ukam, sen жөн эле көрсөтүп кой деп атам. Жок, неге сурап атасыз? Көрсөтүп кой деп атам. Неге сурап атасыз? Мен пешком келип атсам, мени неге айдоочулук күбөлүк сурап атасыз? Айдап келип, ооре токтодуң го. Анан? Ошол себепти көрсөтүп кой деп атам. Кандай себеп? Ол себеп боло албайт сизге мени айдоочулук күбөлүк. Мен кандай болуп атам? Жаман сөз сүйлөп атам. Мен деле жакшы сүйлөп атам, байке. Мен жакшы эле сүйлөп атам мен. Жинди эле сүйлөп атам мен, сен бир нерсе дедимби? Жок, сиз, байке, мындай да. Менин айдоочулук күбөлүгүмдү сураган вообще акыңыз жок да. Жок, мен сага бер дедимби? Жок. Жөн эле көрсөтүп кой деп атам. Айдоочулук күбөлүгүң барбы? Сен мына жерде мындай токтоп, токтоп, токтоп айдаганыңды айткам мен. Жок, байке, көрсөтпөйм. Менби? Мен неге барам? Неге барам? Мен керекминби сизге? Э, сен не, бирөөнү урушкуң келип атабы? Я. Бирөөнү урушкуң келип атабы? Жок, байке, мен сизге урушкан жокмун. Мен сизге бирдеке дедим. Мен жаман сөз сүйлөдүмбү? Байке. Жаман сөз сүйлөдүмбү сага? Жок, мен көрсөтө албайм. Жаман сөз сүйлөдүңбү? Жок, сүйлөгөн жоксуз. Мен дагы сизге жаман сүйлөп атам. Мен көрсөтө албайм. Ушул сизге машинада турган жеринде сурасаңыз берет эле да. Жок, мен колума бер дебей атам мен буга. Колума бер дедим. Жок, ошону көргөз десеңиз деле да. Көрсөтүп койчу деп атам жөн эле. Просто жок, ака, мен көрсөтө албайм, ака. Мен машина айдап кетип атканда көрсөтүп коюң. Не болду, көп сен айтып атасың. Жок, мен просто көрсөтө албайм, болду. Жок, көрсөтүп кой деп атам жөн эле. Көрсөтпөсөң, бар.